Eskalaun funu iha Médiu Oriente manas, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun apela ba timoroan sira iha diáspora atu hakmatek iha fatin. Daudaun ne'e situasaun iha Médiu Oriente la estavel, tanba Estadus Unidus da Amérika no Israel hamutuk funu hasoru Iraun, nune'e iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, segunda ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Benito Freitas, apela ba timoroan sira iha rai-liur, liuliu iha Médiu Oriente, atu hakmatek no labele sai ba fatin sira ne'ebé risku. Ministru Benito Freitas hatutan, governu kontinua halo komunikasaun ho Embaixada Timor-Leste nian iha Abu Dhabi no nasaun seluk iha Médiu Oriente, hodi husu kona-ba kondisaun timoroan sira-nian iha diáspora. Agora ne'e ita haree be buat nukleár ne'e sei mak bá mai loos ne'e ita, países hotu-hotu iha preokupasaun ne'e, hotu-hotu iha mundu ne'e preokupa protesaun ba sira-nia sidadaun sira. Agora úniku apelu mak dehan sira labele sai, sira tenke standby iha sira-nia fatin, atu haree situasaun, akompaña nafatin notísias ne'ebé ke sei fó sai husi Ministério dos Negócios Estrangeiros iha ne'ebé de'it. Ita refere ita-nian ba iha, por ezemplu, iha Abu Dhabi, iha ne'ebá ita kontaktu nafatin sira, ami kontaktu sira, iha ne'ebá mós atinjidu, liuliu mós aeroportu, iha otél ida tan ne'ebé ha'u hanoin, sira iha situasaun di'ak hela, ita akompaña nafatin. Nune'e mós países sira seluk mós iha preokupasaun hotu i ha'u hanoin katak ita-nia xefe de Estadu, dentro de 24 horas, nune'e karik sei halo ofisiál statement kona-ba pozisaun Timor nian ba situasaun ne'e. Obrigadu barak. Iha loron 28 fulan Fevereiru ne'e, Estadus Unidus da Amérika no Israel halo operasaun militár koordenadu ho eskalaun boot ba Iraun ne'ebé hanaran Edict Fury ou Operation Lion's Roar, ho objetivu atu destrui infraestrutura militár Iraun nian. I eskalaun operasaun militár ne'e konsege hamate líder Iraun Ayatollah Ali Khamenei, no Iraun mós halo atake hasoru Estadus Unidus da Amérika no Israel, hodi harahun tiha baze militár amerikanu nian iha Bahrain, Kuwait, Qatar no Emirados Árabes Unidos. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.